Entoki nabo ake nanu nikindipa duo airoro olopeny Limanet. Nchere ore esiai naa kiteru Jumatatu naa saa uni sii metaa megirai aisudoo ajo isaaja saaja saa uni. Naa kitoning'o eji etii irpayiani oogira amanaa ajo kipinga ena oyieu naaji naa ore peekiro tene nitoki ninche aapuo airo. Mintoki taata aapuo airo toorredioi amu itangasaka ntae orgavanai le county e Narok. Ore saa uni kamili niponunu Limanet amu kigira aapuo aiteru nkiwandani tinewueji. Paa tenira doi ninye olong'or nilotu naa mikitodoli taata ajo ira doi oshi ng'ae. Olapayiani ena kaari kitejo. Neeku shomo taa rorie TV, nirorie radio, nirorie entoki niyieu, kake kirreshito iyie iyiook saa mbili Jumatatu, Jumapili, Jumatatu. Naa ore oshi oltung'ani likidara ashu osapotai lino lijo eking'orito, ou amu kirreshito ole Ntutu o kulo payiani le Limanet. Anaa eme nejia dii kitejo? Mikindim iyiook ina kutua siai e ukora. Naa iyieu iltung'anak nikenoo maendeleo, eji tentiaraki meyieu nees ole Ntutu orkasi pee meitokini kenya peetumi enaji kenya 2027. Midimayu ina. Kitejo kira Irmaasai, ore maendeleo pookin nayauni naa ekiyaki iltung'anak lang. Ore sii enkae bae nayieu ake naimaki, ore kulo payiani oogira aipinga otii ole Kenta ajo meyieu kiwanda, enoto larin 10 te bunge. Kainyoo akata eyawua? Keyawua dii akata ninye amaa enapa olong egilita nkajijik ketii ninye? Paa amaa taata orpayian naa orpayian doi ninye otii ang oboitare nkera enyenak, kaa uhusiano eeta olchamba le Limanet? Neeku kayieu ake naomon nisulaki ninye supporters lenyenak, ore saa mbili kamili naa kabau nanu orkontraktani pookin nikinteru orkasi pee kidol doi duo oltung'ani naa olotu amit ele shamba. Anaa eme nejia? Neeku ore ena community pookin e Limanet Omorijo ormasheriani naa ekiyieu iyiook oltung'ani ojo mesheti kiwanda pee migeri nkera enkalusu naayieuni nigeri. Peeliki ninye iyiook kuna kera enkalusu ajo kaji epik. Mee doi kunda naagira ninye tenakata apik kunda kiwandani enyenak. Amu keeta dii kiwanda e kule, I mean oonkiri nemeyieu nemeyieu nesheti ai amu keoruni naa business. Ina siai tenakata natii ene. Ore sii enda oshi naji osirua enkurma nemeyieu sii nesheti ene nkurma enaa Emilus amu keeta ninye enenye nyoo. Ore ninye nijo alo penyo ninye netii ormaasani obo ake oasisho tine. Idol ninye obo. Oyie paa dii ele tasat kake kenya iyieu nikinko. Niyiololo ajo niyiololo ajo peelo ake oltasat ang. Niyiolo ele tasat ajo aterewa taa dii ang. Nemayiolo ajo nyoo pemeyieu nelo ang.